letter E easy ស្រួល eat ញ៉ាំ electricity អគ្គិសនី or ភ្លើង emotion អារម្មណ៍ enough គ្រប់គ្រាន់ envelope ស្រោមសំបុត្រ especially ជាពិសេស everybody ទាំងអស់គ្នា exchange ប្ដូរ exercise ហាត់ប្រាណ expensive ថ្លៃ experience បទពិសោធន៍ explanation ការពន្យល់